mentafakuri janji Allah jadi Allah tadidina Alquran se kata-kata er janji alwak janji sahjallma anusholeh makanya sahur Gusti Allah surga capiskan kerjalma-jalma anu Tawa se kalimat-kalimat er janji Allah anu parantos diungkapkan dina Al Quran. Tak orang dina napa janji ya mudah mudahan we orang singkal lebat janji Allah lah subulan suur ayat ayatnya silahkan oleh ibu ditafakuri. Dengan adanya kita mentafakuri janji Allah maka kita tambah semangat, tambah semangat. Seorang Kangjeng nabi sahaja manusia daik nyiar ilmu Maka Allah memudahkan jalan ke surga Masya Allah amin ya Allah ya robbang kurang terekku marek asup ke surga lebunun tarang ngaji tapi orang main dia teh nyhunkan ka Allah mudah-mudahan dimudahkan